Son Carolina, nacín en Tuluá, en Colombia. Chámome Katia, nacín en Porto Mosquito, Cabo Verde. Eu son Mohamed, naceu en Senegal, chegou hai 3 meses. Agora están aquí con nós, neste punto de encontro. E xuntos formamos a nación. A nación do diálogo. Da mestizaxe. Da posta en común. Somos o modelo de nación do século XXI..